Ndĩvi sya ũkui syĩtiala kwĩtha syĩ ĩũlũ o na ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa kũola mauta kwa silingi 10. Mũtongoi wa athũkũmi ma matatũ kuma ĩlembeta ya Ũkamba Maboa, Onesmus Kyalo, nĩwakathĩĩe ĩtambya yĩu aiweta meteele mathooa matheeie ndĩvi syĩtiala o vala syĩ. Aineenea Masakũ, Kyalo easya kana ũneeni wa President wĩnaendany'a na mawendi moo nũndũ mendaa mauta kũtheew'a kwa silingi 46. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ. Mwene kĩvĩlo wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ya Mamua nĩwaelesya kũema kũanĩwa kwoo kumana na wĩw'ano ũla wĩkĩiwe katĩ wa silikalĩ na amwe ma ene syanda ũkalĩkonĩ wa ũkui. Nenda kwasya, ripoti ĩla yũkie kumana na mũkutano ũla wĩ Mombasa, ithyĩ ma Masakũ tũinamĩtĩkĩla nũndũ kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũsu wĩ kũneenea thooa wa mauta. Lakini wasisya, agreement ĩla yeekwa vau nĩ ya kana mauta makatheea mwai ũyũ wũkĩte wa thanthatũ matukũ 14. Kũu nĩ kwasya kana oyu, as it stands, thooa wa ngalĩ ũendeea kwĩntha wĩ o ĩũlũ. Na kĩu nĩkyo tũnaleanaa nakyo nũndũ nĩtũkwona mwene nthĩ e mũvinyĩĩe mũno, na kĩeleelo kitũ kya kũsukuma mauta mathee, tũnendaa wĩthĩa naitũ twatheesya mathooa ma ngalĩ. Lakini yu ũndũ vekala nĩ kana matukũ asu maikaavika, thooa ũendeea kwĩtha wĩ ĩũlũ. Vile vile, o na ii silingi 10 isu ikaolwa, wasisya nĩ ka fraction kanini mũno, nũndũ ithyĩ tũnetĩtye mauta mambe kũolwa na silingi 46, na manambie kũola na 10. Ũu twenda kwasya andũ ala maendie Mombasa na makomanie na mũsumbĩ meĩ na opportunity ya kũtetea andũ ma matatũ one on one, nũndũ meĩ na mũsumbĩ. Lakini ndyĩsĩ maeie ngewa myaũ, nũndũ mainatetea mwene nthĩ na nĩmatũvalũkilye ũndũnĩ ũsu. Ĩvindanĩ yĩu nĩmaelesya kana mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩwa. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi, ũla waelesya kana ene syanda ala maendeeie kwĩw'ana na mũsumbĩ matwaie mawendi moo ene. Ve andũ maendie mekalw'a ikaonĩ Mombasa, manewa syĩndũ nene nene, mekĩwa o twĩndũ mũvukonĩ, na maneena ta mo transporters ma Kenya. Nĩenda nĩkanusye kwĩ ũmũnthĩ nasye kana kĩkao kĩla noona Mombasa, ndinona mũndũ wa bodaboda, na vu bodaboda Mombasa, ve o chairman wa bodaboda wĩtawa Ogutu. Tĩinamwona aitũwakilisha. Kĩla kĩngĩ, na mũsumbĩ maneenee mbei ya mauta, na malea ũneenea mbei ya mauta, weethĩa na andũ meĩtũmĩte, nũndũ ithyĩ tũinesa kwona andũ ala tĩkũwakilisha mauta matheeye maineenea ũvoo wa mauta. Maendie ku, mai maneenea syĩndũ syoo, mekĩwa syĩndũ mĩvukonĩ, nayo ngya yatw'ĩka yĩkaleta ngya. Kĩla tũũneenea ũmũnthĩ nĩ mbei ya mauta ĩtheeye, ti mbei ya kwambatya thooa wa mwene nthĩ, nũndũ mwene nthĩ nĩwũũmĩte ĩsyo kĩla waĩkĩtw'e, o na ndaĩvikya we mwene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ.